A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim. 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 الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه من جميع ما كره الله قولا وفعلا سرا وعلانية، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin. Allahumma innaka antal azizul kabir, wa nahnu ibadukaz zalilud dhaif. Allahumma sakhir lana umurana kama sakharta Fir'auna li Musa, wa layyin lana quluban nas kama layyantal hadida li Dauda, anta maulana ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya Hayyu Ya Qayyum, Ya Dzal Jalali wal Ikram. Yang samo-samo kito hormati dan kito muliakan seluruh para guru dan alim ulama, urang nan cadiak pandai, urang nan duduak bacamin kitab, tagak lintang jo pituah, tahu dengan yang halal sarato jo haram, sunnah sarato jo mukaruah, tahu jo dahan nan ka maimpok, tahu jo rantiang nan ka mancucuak. Kemudian, ambo hormati angku-angku, niniak mamak nan gadang basa batuah, di anjuang tinggi, di amba gadang, ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek kaba barito. Bak ibaraik kayu gadang di tangah koto, ureknyo tampek baselo, batangnyo nan gadang tampek basanda, dahannyo tampek bagantuang, daunnyo nan rimbun tampek bataduah daripado kapanehan dan kahujanan. Kemudian ambo hormati ibu-ibu, bundo kanduang, seluruh pemuda dan pemudi, urang nan capek kaki ringan tangan, capek kaki indak panaruang, ringan tangan indak pamacah. Kapado umumnyo kito kaum muslimin dan kaum muslimat yang hadir pado malam hari kini. Marilah samo-samo kito bersyukur kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mano pado malam hari kini kito masih diberikan rahmat dan nikmat oleh Allah, sahinggo dengan rahmat dan nikmat daripado Allah itu, ringan dek kito malangkahan kaki jo mengayunkan tangan kito manuju surau kito pado malam hari kini, dalam rangka memperingati hari kelahiran Nabi besar kito, yakninyo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mako, oleh karano itu, Bapak dan Ibu, marilah kito simpulkan raso syukur kito dengan mengucapkan kalimat Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kemudian, salawat dan salam selalu kito hadiahkan kapado seorang pemuda Padang Pasir yang gagah berani, panglima di waktu perang, imam di waktu salat, yakninya Habibullah Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Pado malam hari kini, kito hadir basamo-samo di dalam surau kito untuk memperingati hari kelahiran beliau. Kato Imam Sirri Saqati di dalam kitab I'anatut Talibin, beliau mangatokan, "Man qasada maudi'an yaqra'u fihi maulidun Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, faqad qasada raudatan min riyadil jannah." Apo kato beliau? Barang siapa yang hadir kepada suatu tempat, yang mana di tempat itu dibacakan maulidnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka seolah-olah dia telah pergi ke salah satu di antara taman-taman surga. Li'annahu ma qasada dzalikal maudi' illa li mahabbatir Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mereka tidak mungkin datang ke tempat itu melainkan karena kecintaannya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qala alaihi salatu wassalam, "Man ahabbani kana ma'iyya fil jannah." Sia urang nan cinto ka ambo, kato Nabi, urang tu basamo-samo dengan ambo di dalam sarugonyo Allah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kan lai ingin kito basamo jo Nabi dalam sarugo? Lai. Jadi, Bapak dan Ibu, kito mangko hadir pado malam hari kini ko, sungguah pado syariatnyo kito hadir di dalam surau kito. Tapi kato Imam Sirri Saqati, pado hakikatnyo kito lah manuju salah satu di antaro taman sarugo. Kato baliau, ndak ka mungkin kito ko hadir malam kini ko doh. Ndak ka mungkin awak amuah malangkahan kaki awak, mangayunkan tangan awak, mangorbankan wakatu awak, kalau indak dek ado raso mahabbah dalam hati kito kapado Rasulullah. Kalau ndak dek raso cinto dalam hati awak kapado Nabi, ndak mungkin awak tibo malam kini doh. Ndak mungkin amuah awak maluangan wakatu awak doh. Samantaro siang badan awak latiah, karajo banyak, tantu badan lah latiah. Kalau lah malam ko seharusnyo awak istirahat, dan awak basamo pai ka surau untuk mengagungkan hari kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, Bapak dan Ibu, a nan dapek di awak dengan hadir kapado perayaan Maulid, apo nan dapek di awak dek membesarkan hari kelahiran Nabi? Kalau kito caliak sejarah, Bapak dan Ibu, dalam hadis Nabi kito dikatokan bahwasonyo salah seorang daripado keluarga Abdul Muttalib bermimpi, yaitu Sayyidina Abbas. Sayyidina Abbas bermimpi dalam tidurnyo, ketika itu inyo melihat Abu Lahab yang ketika itu telah dahulu meninggal daripado Abbas. Sayyidina Abbas batanyo kapado Abu Lahab, "Ya Aba Lahab, ma haluk?" Wahai Abu Lahab, bagaimana keadaanmu sekarang? Qala, "Finnar." Abu Lahab menjawab, "Aku berada di dalam api neraka, aku berada dalam api neraka." Kemudian apo kato Abu Lahab? "Illa annahu yukhaffafu anni kulla lailatisnain." Kecuali aku diringankan oleh Allah azabku setiap malam Senin. Kenapa diringankan azabnyo setiap malam Senin? "Bi i'taqi li Suwaibah inda basyaratni li wiladatin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Kenapa diringankan oleh Allah? Karena aku telah memerdekakan budakku Suwaibah Karena dia telah memberi kabar gembira kepadaku tentang lahirnya Nabi Muhammad. Di katiko Nabi Muhammad lahia tu, Bapak dan Ibu, Suwaibah balari-lari ka tampek Abu Lahab, manyampaikan dengan sanang hatinyo bahwasonyo Nabi Muhammad alah lahia. Mako Abu Lahab mandanga kabar gembira itu, Bapak dan Ibu, lansuang sanang hatinyo, nyo wujudkan raso sanang hatinyo tu dengan memerdekakan Suwaibah yang dulunyo statusnyo sebagai budak, kemudian menjadi orang merdeka. Kalau awak caliak sajarah apak jo ciek-ciek ambo, untuk memerdekakan satu orang budak tu, itu nilainyo satu ekor onta. Kalau unto ko babeda harago jo jawi. Unto ko ado nan harago 30 juta, ado nan harago 40 juta, ado nan harago 50 juta. Di Abu Lahab di malam kelahiran Nabi tu, inyo mengeluarkan pitihnyo satu ekor onta lebih kurang 30 juta. Di Abu Lahab sajo, Bapak dan Ibu, memperingati Maulid Nabi, mengagungkan hari kelahiran Nabi, bara nyo kaluaan pitih? Kiro-kiro lebih kurang 30 juta. Awak lai bara nan awak kaluaan untuk acara awak malam kini? Hah? Lai ado nan sajuta? Indak. Baa tu kalah awak jo Abu Lahab. Abu Lahab lebih kurang 30 satu ikua onto, Bapak dan Ibu. Urang kapia tu. Awak urang Islam, umat Nabi Muhammad yang mangaku cinto ka Nabi, tapi sampilik mangaluan pitih katiko acara Maulid Nabi. Lai cinto namo itu? Ha? Ha, cinto saketek mungkin nyo tu, ndak? Ye, sungguh pun itu nan awak kaluaan, mudah-mudahan indak mengurangi raso cinto kito kapado Nabi Muhammad. Baiklah, bapak-bapak jo aciak-aciak ambo, pado malam hari kini kito ka mambaco sejarah maulidnyo Nabi awak. Di dek karano awak ka mangaji, awak mangaji malam kini tanang-tanang sajo nyo. Kalau ado nan ka makan sadang ambo mangaji, makanlah. Kalau ado nan ka minum sadang ambo mangaji, minumlah. Kalau ado nan ka basanda, basandalah. Kalau ado aciak-aciak ambo nan ka maunjua, maunjualah. Iyo. Kalau ado nan ka lalok gai, laloklah, ndak baa gai doh. Ha, tapi jan bao kawan wak. Lah, kalau ado nan ka pulang, jan pulang dulu. Ha. Lah, samo wak pulang. Lah. Jadi, Bapak dan Ibu, sabalun awak mangaji, kato ayah ko kecek baliau tadi, kalau dapek iyo kito mangaji ko dari awa sampai sudah awak mangaji ko ni. Jan ado awak acara alun sudah lai, awak alah bajalan pulang. Jadi, Bapak dan Ibu, kito mulai kaji kito dengan suatu hadis Nabi kito yang beliau terangkan di dalam kitab Asyrafal Anam, ditulis oleh para alim ulama. Apo kato para alim ulama dalam kitab Asyrafal Anam? Nabi kito mangatokan, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Kuntu nuran baina yadayillahi ta'ala qabla an yakhluqal Adam bi alfai am." Kato Nabi kito, "Aku telah ada sebelum Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan Nabi Adam 2000 tahun." Jadi, Nabi awak alah ado Sabalun Tuhan manciptakan Nabi Adam, 2000 tahun sabalun itu Nabi lah ado juo. Tapi ado Nabi katiko itu, hanyo babantuak nur atau cahayo baru. Alun batubuah nan kasa lai doh, Bapak dan Ibu. Masih berbentuk cahaya. Kemudian kato Nabi kito, "Wa tusabbihu dzalikan nur." Lalu nur itu bertasbih memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala, mengucapkan kalimat alhamdulillah. Bara lamonyo nur ko mamuji Allah, yaitu salamo 500 tahun. Dibuek dek Allah Subhanahu wa Ta'ala mamuji, basyukur kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dek acoknyo nur iko mamuji Allah, mako apo kato Allah kapado nur ko? "Kuni habibi Muhammada, fabidzalika sammaitu Muhammadan." Adalah engkau menjadi kekasihku, dan karena engkau sering memujiku, aku beri engkau nama Muhammad. Jadi, Bapak dan Ibu, mangko diberi namo itu nur, itu Nur Muhammad, dek karano nur itu acok mamuji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian kato Nabi, "Wa tusabbihul malaikatu bitasbihih." Kemudian para malaikat ikut bertasbih dengan tasbih nur itu. Di dek nur ko mamuji Tuhan sajo taruih, para malaikat mairiang alo, Bapak dan Ibu, dek mancaliak nur ko batasbih kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyo iriangkan pulo dek para malaikat. Falamma khalaqallahu Adam, tatkala Allah Subhanahu wa Ta'ala telah menciptakan Nabi Adam dalam sorga, alqiya zalikan nur fi tinatihi. Kemudian Allah titipkanlah nur Nabi kito tadi ke dalam jasad Nabi Adam. Alah dibuek limbago Nabi Adam dalam sarugo, Bapak dan Ibu, kemudian batitipkanlah nur Nabi kito ko di dalam limbago Nabi Adam tadi. Katiko itu, Bapak dan Ibu, Nabi Adam dalam sarugo sangat disenangi, sangat disukai oleh para malaikat. Kama sajo Nabi Adam pai dalam sarugo, nan malaikat mairiangan taruih. Sahinggo Nabi Adam ko inyo maraso parcaya diri, inyo sangko diri inyolah yang nyo perhatikan oleh malaikat. Disangko dek Nabi Adam diri inyolah nan diiriangan dek malaikat. Tarnyato katiko Nabi Adam bartanyo kapado Allah, Bapak dan Ibu, "Ya Allah, baa ko malaikat ko salalu mamparatian ambo? Baa ko malaikat ko salalu mairiangan ambo ko, ya Allah?" Apo kato Allah? "Ya Adam, mereka bukan mengikutimu, mereka bukan memperhatikanmu, tetapi mereka mengikuti, mereka memperhatikan nur yang ada di dalam dirimu, yaitunyo Nabi Muhammad." Jadi, Bapak dan Ibu, yang diperhatikan oleh malaikat, yang dipandang oleh Allah dan malaikat, hanyolah nan di dalam. Yang di lua ko, Bapak dan Ibu, ndak ado jadi nilai dek Allah Subhanahu wa Ta'ala doh. Baik rancak awak, oh gagah awak, ndak ado soal Allah Subhanahu wa Ta'ala di situ. Ya, yang nyo pandang dek Allah Subhanahu wa Ta'ala adolah yang di dalam diri awak. Jadi, Bapak dan Ibu, jan sampai awak dek mamparancak nan di lua, dek mamoles nan di lua nan nampak di mukaluak ko, nan di dalam awak padiaan kumuah. Iko banyak kajadian kini. Di lua sajadi barancak bantuak, Di lua sajadi rancak elok bantuak e, di lua rancak barasiah e, tapi dicaliak ka dalam e, kumuah di dalam e. Iyo banyak urang takah itu kini? Iyo, lai ndak ado urang tu siko tu? Indak, siko malu ado. Ndak. Lah, di siko urang e barasiah lua dalam. Ah, ndak ado nan takah itu di siko ko doh. Jadi, Bapak dan Ibu, jan sibuk mamelokan nan di lua sajo. Tapi yang terpenting itu adalah mamelokan nan di dalam. Baa nan di dalam ko supayo barasiah, Bapak dan Ibu? Kalau nan di dalam barasiah, mako nan di lua ikuik pulo barasiah. Karano kato Nabi kito, Bapak dan Ibu, "Inna fi jasadi mudghah." Sesungguhnya di dalam diri manusia itu ada segumpal darah, segumpal daging. Apabila daging itu baik, maka baiklah seluruh anggota, apabila daging itu buruk, mako buruklah seluruh anggota. Tu nan segumpal dagiang tu, yaitu hati awak. Di Bapak dan Ibu, hati ko di dalam batang tubuah awak baibaraikkan rajo. Di yang jadi rajo di dalam diri awak ko adolah hati. Nan anggoto yang lain ko adolah para tentaranyo. Manyo nan tentara hati, yaitu kaki awak, tangan awak, lidah awak, mato awak, talingo awak, iko seluruhnyo adolah tentara hati. Yang tentara ko biasonyo nan nyo karajoan adolah sasuai yang diparintahkan oleh rajo. A nan diparintahan dek rajo, a nan disuruah dek rajo, itulah nan dikarajoan dek tantara. Di a nan dikatokan dalam hati awak, a nan diparentahan dek hati awak ka anggoto awak nan di lua ko, a itu nan dikarajoan dek anggoto awak di lua. A nan kecek hati awak tadi tibo di rumah, pai kau ka surau lah. Lai bisa awak maindak aneh? Indak, tibo di surau. Jan pai lo ka surau, kecek dalam, ndak tibo ka surau tu doh. Di a yang nyo bisiakan di dalam hati, itulah nan dikarajoan dek anggoto nan di lua. Takah itu lo lidah nan mangecek ko. Kecekan kecek hati. A sasuai nan tasimpan dalam hati, nyo kecekan di lidah. Langkahan kaki kecek hati, mako kaki ko lansuang bajalan, Bapak Ibu. Jadi, Bapak dan Ibu, kalau rajonyo lai rancak, mako karajo tentara-tentaranyo akan, tapi kalau rajonyo bana nan buruak, Bapak dan Ibu, mako karajo tentara ko buruak lo sadoalah aneh. Jadi, Bapak dan Ibu, dengan adonyo peringatan Maulid awak malam kini, nan partamo adolah supayo awak bisa mambarasiahan hati. Kemudian, apo kato Nabi kito lah dalam hadis tu? "Fa ahbatani Allahu fi sulbi Adam ilal ard." Kemudian, ketika Nabi Adam Allah usir dari surga ke bumi, ketika itu Allah turunkan Nabi Adam ke bumi. Ketika itu pulo yang nur Nabi Muhammad ko pai jo Nabi Adam ka bumi. Nabi Adam ko, Nabi Muhammad tadi tersimpan dalam sulbi Nabi Adam. Bapisah Nabi Adam jo istrinyo, Bapak dan Ibu, di bumi, bajalan kaikin kamari mancari istrinyo Siti Hawa. Sampai basoboklah Nabi Adam dengan Siti Hawa, yaitunyo di Jabal Rahmah. Jadi, Bapak dan Ibu, katiko Nabi Adam dilemparkan ka ateh dunia, katiko itu Nabi Muhammad barado di dalam sulbi Nabi Adam. Kemudian kato Nabi kito, "Wa hamalani fi sulbi Nuh fis safinah." Kemudian kami tanggungkan nur itu ke dalam sulbi Nabi Nuh ketika Nabi Nuh berada di atas sampan. Katiko Nabi Nuh badoa kapado Allah, Bapak dan Ibu, dek ndak talok lai mancaliak parangai umat e, dek kakarengkangan umatnyo, 950 tahun lamonyo Nabi Nuh badakwah, Bapak dan Ibu, 80 urang labiah kurang nan amuah maikuik Nabi Nuh nyo. Sahinggo apo yang tarjadi? Nabi Nuh badoa kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala supayo Tuhan manurunkan azab kapado umat. Akhirnyo, a yang diturunkan dek Allah? Allah turunkan topan atau tsunami yang sangaik gadang. Katiko itu, Bapak dan Ibu, ndak ado makhluk nan salamaik doh di ateh dunia ko, kecuali yang ado di ateh sampan Nabi Nuh. 6 bulan lamonyo Nabi Nuh di ateh sampan. Allah selamatkan Nabi Nuh daripado banjir tu, Bapak dan Ibu. Baa kok Allah selamatkan Nabi Nuh? Dek karano di dalam diri Nabi Nuh ado Nabi Muhammad. Kemudian kato Nabi awak, "Wa ja'alani fi sulbi Ibrahim hina quzifa fihin nar." Kemudian kami letakkan nur Nabi Muhammad itu ke dalam sulbi Nabi Ibrahim ketika Nabi Ibrahim dilemparkan ke dalam, dibuek api unggun gadang-gadang dek Rajo Namrus, bapak-bapak jo ciek-ciek ambo. Dilemparkan Nabi Ibrahim ka dalam kobaran api yang gadang tu. Mati Nabi Ibrahim? Indak. Nabi Ibrahim selamat. Baa mangko selamat Nabi Ibrahim? Dek karano di dalam diri Nabi Ibrahim ado Nabi Muhammad. Katiko itu, Bapak dan Ibu, di ma sajo Nabi barado, di situ ado keselamatan, di situ ado rahmat. Katiko Nabi Ibrahim dibaka, ado Nabi Muhammad dalam diri Nabi Ibrahim, Allah selamatkan Nabi Ibrahim. Katiko Nabi Nuh ditimpa musibah banjir gadang, ado Nabi Muhammad dalam sulbi Nabi Nuh, Allah selamatkan Nabi Nuh. Jadi, salamo ado Muhammad badiri dalam diri kito, mako salamo itulah kito akan dijago oleh Allah. Baa ciek-ciek ambo, lai awak pakaian Muhammad yang ado dalam diri awak? A tandoe urang nan mamakaian sifat Muhammad dalam diri e? Ado 10 sifat e nak. Sidik, tablig, amanah, fatonah, rida, saba, pangasiah, panyayang, kusuak, tawa. Urang kalau yang 10 ko sifat e, itu tando Muhammad badiri di dalam dirinyo. Mako urang takah ikolah, Bapak dan Ibu, yang akan dilindungi oleh Allah. Kamudian turunlah bapindah Nabi kito ko, Bapak dan Ibu, sampailah Nabi kito ko ka dalam sulbi laki-laki yang mulia, yaitu bernama Abdul, bernama sia Abdullah tu, tu? Ha, ayah Nabi Muhammad. Abdullah nama ayahnya, Aminah ibundanya, Abdul Muttalib kakeknya, Abu Thalib pamannya, Khadijah istri setia, Fatimah putri tercinta, semua Lah bernasab mulia, dari Quraisy ternama. Jadi, sampai Nabi kito ka dalam diri, ka dalam sulbi Abdul, sia ayah Abdullah ko, Bapak jo cecek ambo? Abdul Muttalib. Jadi, Abdullah ko anak dek Abdul Muttalib. Katiko Abdullah hiduik di nagari Makkah, Bapak dan Ibu, seluruh urang nan ado di Makkah sayang kapado Abdullah. Baa mangko sayang urang ka Abdullah? Dek karano Abdullah ko parangai rancak, urangnyo rancak, perilakunyo rancak, kato-kato yang kalua dari lisannyo rancak, Bapak dan Ibu. Jadi, sabalun Abdul Muttalib mandapekkan anak yang bagitu banyak, Bapak dan Ibu, sabalun itu inyo pernah mangecek di Ka'bah. Ah, kato Abdul Muttalib, "Kalau nanti ambo diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala anak laki-laki, maka akan aku sembelih yang terakhir di depan Ka'bah." Itu niaik Abdul Muttalib, itu nazarnyo yang diucapkan di muko Ka'bah, Bapak dan Ibu. Kironyo iyo banyak anak Abdul Muttalib ko laki-laki. Tarmasuak salah satu anaknyo adolah Abdullah. Dan Abdullah ko pulolah nan anak yang paling terakhir. Niaik tadi, kalau lahir anak laki-laki terakhir disembelih di depan ka, nan terakhir ko lah Abdullah, nan ka jadi ayah Nabi Muhammad. Di saat Abdul Muttalib ka malaksanakan nazarnyo, Bapak dan Ibu, seluruh pemuka-pemuka Quraisy katiko itu ndak setuju doh. Baa ndak setuju? "Hei Abdul Muttalib, jan Abdullah ko lo lai. Inyo anak e rancak, parangai e rancak, perilaku lisannyo rancak, jan inyo lo nan ka dikorbankan di muko Ka'bah lai." Tantu baa, mako ditebusilah, diundilah Abdullah ko dengan 10 ekor onta. Jadi, Bapak dan Ibu, baundi namo Abdullah jo 10 ikua onto. Diundi, Bapak dan Ibu, dipiliah. Ado karateh yang batulih namo Abdullah, ado karateh yang batulih 10 ikua onto. Sia nan tacabuik beko, mako itulah nan akan didabiah di muko Ka'bah. Diundi partamo, dicaliak karateh, kironyo nan kalua adolah namo Abdullah. Diulang sakali lai, 20 ikua onto lai. Diundi lo baliak, dicabuik lo namo Abdullah juo nan kalua baru. Sampai 10 kali, Bapak dan Ibu. Kalau 10 kali, tantulah 100 ikua onto. Nan ka-10 kali ko, Bapak dan Ibu, baru nan kalua onto 100. Akhirnyo katiko itu, Bapak dan Ibu, badabiah unto 100 ikua di dakek Ka'bah untuk tebusan nyawa selamat Abdullah. Baa mangko selamat Abdullah tu, Bapak dan Ibu? Dek karano di dalam diri Abdullah ado Nabi Muhammad, ado Nabi Muhammad. Allah selamatkan Abdullah. Akhirnyo, Bapak dan Ibu, dek Abdullah ko urangnyo gagah, urangnyo rancak, parangainyo rancak, sahinggo katiko itu, Bapak dan Ibu, urang padusi ndak baranti-ranti datang ka rumah Abdullah. Manga tu? Untuak malamar Abdullah, ingin manjadikan Abdullah sabagai suami. Mulai dari anak nan mudo-mudo, nan gadih-gadih, nan tuo-tuo, sampai ka nan jando-jando, Bapak dan Ibu, datang ka rumah Abdullah. Manga tu? supayo amuah Abdullah ko manjadian inyo istri. Tapi nan Abdullah, bapak dan ibu, ndak ado nan katuju dek inyo ciek alah jo duo urang nan tibo ka rumah tu. Akhirnyo baa, bapak dan ibu, dek ndak ado nan katuju dek Abdullah urang nan tibo, satiok ari urang ndak baranti-baranti tibo doh. Mako Abdullah ko dibawo oleh ayahnyo ka rumah kawannyo yang barnamo Wahab. Wahab ko punyo anak padusi, yang mano namo anak padusinyo adolah Siti Aminah. Nan Aminah ko, bapak dan ibu, ndak taituang lo banyak urang nan datang doh, tapi ndak lo ado nan katuju dinyo doh. Akhirnyo basoboklah Abdullah dengan Siti Aminah. Singkek carito, bapak dan ibu, babueklah etuangan dek Abdullah dengan Wahab untuk menikahkan Abdullah dengan Siti Ami. Ndak tahu-tahu ge Abdullah jo Aminah tu doh, bapak dan ibu. Sia nan baetuang? Ayah samo ayah nan baetuang. Nan anak e indak tahu doh. Kiro-kiro anak awak lai ado nan amuah takah itu kini tu? Ah, indak, inyo mancari surang kecek e nak. Dicarian dek awak nan amuah e doh. Hanyo nan inyo nek e mancari nek e. Inyo lo manakok ari. Tapi Abdullah dengan Aminah, bapak dan ibu, inyo patuah ka urang tuo e, inyo turuikan kandak urang tuo e, sahinggo lahia darinyo anak Muhammad. Di barangkali ado anak awak nan congko Abu Jahal parangai, mungkin dek kurang patuah e ka urang tuo e, mungkin dak. Di itulah Abdullah dengan Aminah dek patuah kapado pilihan urang tuonyo, sahinggo inyo mendapatkan anak yang bernama Muhammad. Kemudian, bapak dan ibu, menikahlah Abdullah dengan Aminah, bapak dan ibu. Di hari pernikahan Abdullah tu, bapak dan ibu, banyak urang padusi nan mati mendadak, bapak dan ibu, di nagari Makkah. Banyak urang padusi di hari tu maningga Baa kok banyak maningga mandadak? Dek karano nan tadorong cinto e ka Abdullah, inyo ingin bana manjadi istri Abdullah, kiro Abdullah lah dapek di urang lain. Takajuik. Ah, lansuang syok e, lansuang maningga, lansuang. Lah lapeh Abdullah kapado urang lain. Tamasuak yang mencintai Abdullah ketika itu adalah Siti Khadijah, bapak dan ibu. Siti Khadijah tacinto lo hati ka Abdullah ko. Kironyo indak bajodoh doh. Ah, kato Siti Khadijah, ko ndak nak ayah, ndak nak anak, agai bisuak. Iyo. Lah, katiko lah nikahlah Abdullah dengan Aminah, bapak dan ibu, mako katiko itulah berpindah Nabi Muhammad ke dalam rahim perempuan mulia, yaitunya rahim Siti Aminah. 2 bulan di kandungan, wafat ayahandanya. Tahun gajah dilahirkan, yatim dengan kakeknya. Sesuai adat yang ada, disusui Halimah. 6 tahun usianya, wafat ibu tercinta. Di bapak dan ibu, 2 bulan Nabi Muhammad dalam kanduangan baru, nan ayah alah maningga. Ikolah parasaian Nabi Muhammad, bapak dan ibu. Lahir di tahun gajah, Kemudian katiko lahir itu kakek beliau yang ado. Umua 6 tahun, induak lo maningga. Model tu Nabi awak, cobaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di katiko Siti Aminah ko manganduang Nabi awak, bapak dan ibu, dikatokan dalam kitab Asyrafal Anam, "Hamalathu ummuhu Aminah, lam tajid li hamlihi alaman wala thiqala." Ketika ibunya Nabi Muhammad Aminah mengandung Nabi, Aminah tidak pernah merasa sakit dan tidak pernah merasa berat. Samo Nabi Muhammad jo awak itu atau beda? Beda. Samo Siti Aminah manganduang Nabi jo ciek-ciek manganduang anak ciek dulu? Kalau ciek-ciek ambo manganduang baa dulu? Sakik, barek, dibawo tagak payah, dibawo duduak payah, dibawo lalok apo lai? Sado alahnyo, tapi nan Aminah manganduang Nabi, bapak dan ibu, ndak ado taraso sakik sanginiang alah juo doh, ndak ado taraso barek sanginiang alah juo doh. Iko manandokan Nabi Muhammad tu sesuai dengan apo yang lah dikatokan oleh Allah, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak akan Kami utus engkau, wahai Muhammad, kecuali untuk rahmat bagi sekalian. Di dalam kandungan ibu beliau, bapak dan ibu, alah nyato rahmat Nabi. Sahinggo ndak kasakikan ibu beliau manganduang, sahinggo ndak kabarekan ibu beliau manganduang. Dan Siti Aminah manganduang Nabi ko, bapak dan ibu, takah ma paruik e biaso, takah itu lo katiko inyo manganduang. Babeda jo ciek-ciek tu, tu samo? Kalau ciek-ciek manganduang baa dulu? Babeda ndak paruik awak katiko manganduang jo ndak manganduang? Kalau manganduang paruik e gadang. Kalau Aminah manganduang Nabi, bapak dan ibu, ndak ado gadang paruik e doh. A nan jadi tando dek Aminah lai, magiah tando bahwasonyo mangandung Nabi awak. Yang partamo, bapak dan ibu, datanglah para nabi ke dalam mimpi Siti Aminah. Di bulan partamo, bapak dan ibu, datang Nabi Adam ka dalam mimpi Siti Aminah, mangatokan, "Ya Aminah, sesungguhnya engkau sedang mengandung nabi akhir zaman." Bulan kaduo datang Nabi Nuh. Bulan kaduo datang Nabi Idris, bulan kaduo datang Nabi Nuh, bulan kaampek datang Nabi Ibrahim, bulan kalimo datang Nabi Ismail, bulan yang kaanam datang Nabi Musa, bulan yang katujuah datang Nabi Daud, bulan kasalapan datang Nabi Sulaiman, bulan yang kasambilan datang Nabi Isa alaihis. Sambilan urang nabi ko datang ka dalam mimpi Siti Aminah tiok malam, bapak dan ibu, mangabaan ka Aminah bahwasonyo Aminah manganduang, kullu wahidin minhum yaqulu li Aminah. Masing-masing nabi yang sambilan tadi mangecek kapado Aminah, "Ya Aminah, iza wada'ti hazan nuril huda wal falah, fasammihi Muhammada." Hai Aminah, apabila engkau telah melahirkan anak ini, maka berilah dia nama Muhammad. Di namo Nabi awak tu, bapak dan ibu, alah sajak dalam kanduangan dipasanan dek Nabi nan sambilan urang tadi. Lai takah itu ibu-ibu manganduang dulu? Lai tibo para nabi ka dalam mimpi awak katiko awak manganduang? Indak. Sia nan tibonyo? Hah? Kalau Aminah manganduang Nabi, tibo Nabi Adam, tibo Nabi Idris, tibo Nabi Nuh, sagalo macam nabi tibo. Kalau ibu-ibu dulu sia nan tibo? Hah? Macam-macam nan tibo ndak? Ado nan setan gai nan tibo. Itu bedanyo Siti Aminah jo perempuan lain. Baa mangko istimewa Aminah manganduang Nabi? Dek karano yang dikanduangnyo ko adolah rahmat, Bapak dan Ibu. Lah, jadi, nan Aminah katiko manganduang Nabi, indak ado maraso barek, indak ado maraso sakik. Kemudian dalam mimpi itu, Bapak dan Ibu, diajarkanlah doa oleh malaikat Jibril. Doa nan diaja dek malaikat Jibril, "Ya Aminah, katakanlah, u'izuhu bil wahidis samad min syarri kulli dzi hasad." Ikolah doa yang diajarkan oleh malaikat Jibril kapado Aminah. Lah dapek di ciek-ciek ambo tu? Alun, maulang liak. U'izuhu bil wahidis samad min syarri kulli dzi hasad. Hah? Jadi, salamo ko manganduang ado pakai baco-baco doa ge doh? Patuiklah anak awak ndak congko Nabi Muhammad parangai. Lah. Lah, sudah ko ka manganduang juo baco itu lai. Ha, lah. Lah. Ha, beko ma nan lah dapek, tanyoan ka ma nan lah dapek. Kemudian Bapak dan Ibu, mangko Siti Aminah mengulang-ulang doa itu taruih, sahinggo Siti Aminah melahirkan Nabi awak dengan mudah, dengan selamat. Jadi, Bapak dan Ibu, kalau ingin anak awak dijago oleh Allah, kalau ingin anak ko dimudahkan oleh Allah sampai lahirnyo, mako ibu yang mengandung anak tu, katiko mengandung tu, acok-acok mambaco doa Siti Aminah ko, Bapak dan Ibu. Kemudian, Bapak dan Ibu, di dakek-dakek ka kelahiran Nabi, tanggal 12 Rabiul Awal, pado subuah Sanayan, katiko itu lahialah Nabi kito, Nabi Muhammad. Di Nabi awak, lahir beliau katiko subuah. Yang terjadi, Bapak dan Ibu, kejadian katiko lahir Nabi itu, banyak kejadian istimewa, Bapak dan Ibu. Lahialah Nabi wakatu subuah, cahayo nan tarang muka langik katujuah, sagalo si kapia lah bahati rusuah. Oi, barhalo nan tinggi lah abih runtuah. Katiko Nabi lahia, Bapak dan Ibu, wakatu subuah tu cahayo tarang banda sampai ka langik katujuah, Bapak dan Ibu. Urang kapia katiko itu lah bi rusuah hati sadoalah. Kemudian sagalo barhalo-barhalo yang ado di Ka'bah saluruahnyo runtuah sadoalah, Bapak dan Ibu. Dek keagungan Nabi kito, Nabi Muhammad. Kemudian katiko Nabi lahia ko, Bapak dan Ibu, dalam sejarah, Nabi lahir, mako katiko Nabi lahir tu, ado riwayat yang mangatokan Nabi basin. Katiko Nabi basin ko, a yang nyo baco dek Nabi, "Alhamdulillah." Nyo jawek dek malaikat Jibril katiko itu, Bapak dan Ibu, yarhamukallah. Di kalau basin awak, a nan awak baco? Alhamdulillah. Kalau ado urang di sampiang awak, awak mandanga urang basin, awak baco? Yarhamukallah. Lai takah itu biaso e. Iko kadang basin urang di sampiang nyo berang dek basin ka basin juo. Indak diberangan doh, Pak dan Ibu, jo aci-aci ambo. Didoakan. Di basin tu babeda jo kuok. Lah, kalau basin itu datangnyo daripado Allah. Kalau basin ko dari dalam kalua, iyo takah itu basin. Ado urang nan basin dari lua, dari lua ka dalam. Ndak basin namo itu doh. Nyo basin ko dari dalam kalua, baa kok dari dalam kalua. Dek karano katiko basin tu, Bapak dan Ibu, Tuhan ka mangaluaan panyakik-panyakik yang ado di dalam batang tu. Mako dibacolah alhamdulillah. Basyukur wak ka Allah, ndeh lah dikaluaan panyakik dalam tubuah ambo dek Tuhan. Kalau awak mandanga, dikecekan ka urang tu, "Yarhamukallah," mudah-mudahan engkau dirahmati oleh Allah. Tapi kalau kuok, kuok ko asalnyo dari ubilih. Kalau kuok ko dari lua baelo ka dalam. Iyo takah itu kuok? Dari lua baelo ka dalam nak? Mangkonyo kuok ko barasa dari ubilih. Katiko kuok awak mangucapkan, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim," sambia ditutuik muncuang jo pungguang tapak tangan. Lai takah itu wak kuok? Alah, ado nan lah kuok? Jam bara ari ko? Lah 10.30. Di kalau kuok dari lua ka dalam, mako dipakok muncuang awak, Bapak dan Ibu, jo pungguang sambia mangucapkan a'udzubil, ko ndak kuok banganguan muncuang gadang-gadang. Masuak a nan ka indak ubilih ka dalam paruik wak. Ubilih tu nyo masuak ka dalam paruik wak katiko wak kuok, nak, Bapak dan Ibu. Nyo ndak batarompa ka bajalan tu doh, antah baliak di WC ka ubilih, antah baliak di ma e. Masuak ka dalam muncuang awak. Sakik a nan ka indak awak dinyo. Mako Nabi manyuruah awak adab dalam kuok tu, dibaco a'udzubillah, jauah ubilih dari awak, dan sagalo panyakik-panyakik disumbek supayo jan masuak ka dalam muncuang awak. Lah, takah tu kuok sudah ko lai lah. Iko kadang model irama dangdut lagu kuok bagai, Pak dan Ibu. Bairama-iramaan, balenggok-lenggokan kuok e. Lah, ubilih mandanga suaro kuok tu, capek gapuak ubilih dek tu. Di kuok wak tu, jan basuaro. Deh, tahan. Kalau basuaro, gapuak ubilih dek awak. Kalau gapuak ubilih, tantu inyo kuaik. Kalau kuaik, tantu awak kalah awak dinyo, Bapak dan Ibu. Lah, kemudian Nabi awak, Bapak dan Ibu, katiko beliau lahir tu ndak samo jo anak ketek biaso doh. Kalau anak ketek biaso lahia manangih sajadi-jadi e, ndak? Tapi kalau Nabi Muhammad, Bapak dan Ibu, ndak ado takah itu doh. Makonyo, Bapak dan Ibu, anak ketek yang baru lahia manangih tu, katiko itu inyo mandapek gangguan-gangguan dari jin dan syaitan. Mako Nabi awak manyuruah Bapak dan Ibu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man wulida lahu fa azzana fi uzunihil yumna wa aqama fi uzunihil yusra, lam tadarrahu ummus sibyan." Kato Nabi, apabila seseorang melahirkan anak, maka hendaklah ia mengazankan anak itu di telinga kanan dan mengiqamahkan anak itu di telinga kiri. Supayo a tu, kato Nabi, supayo jan digaduahnyo dek setan yang barnamo Ummu Sibyan. Di ado namo setan yang barnamo Ummu Sibyan. Manga karajo e? Manggaduah anak-anak ketek nan baru lahia. Di kalau anak baru lahia lai baazanan di talingo kanan, baiqomahan di talingo kiri, mako Ummu Sibyan ko ndak ka bisa manggaduah anak ko sampai anak ko gadang doh, Bapak Ibu. Lai takah itu salamo ko? Lai baazanan, baiqomahan anak nan lahia tu? Lai. Iyo tu. Anak kalau katiko lahia, kalau diazankan, itu seolah-olah awak mambisiakan ka talingonyo, supayo kalau gadang nanti dalam kalimah azan tu kan ado tu, "Hayya 'alas shalah." Bahaso awak tu, "Oi nak, ang kalau gadang nanti, jan lupo sumbayang." Lah, kadang-kadang bapak dan ibu, ado lo ayah ko nan indak pandai azan tu, gai. Kalau di Pariaman acok tibo tu. Tibo, "Ngku, Ngku." "Iyo, Mak." "Cucu Amak lah lahia." "Alhamdulillah," kecek awak. "Tu baa, Mak?" "Cuman alun ado baazanan lai doh, Ngku." "Kama ayah e, suruahlah ayah e maazanan," kecek awak. "Ayah e ndak pandai azan doh, Ngku." "Tantu baa lai, ka mintak tolong ka Ngku maazanan cucu Amak mah." Pailah awak ka rumah sakik, tibo di rumah sakik, diazananlah anak ko dek awak. Rupo rumah sakik tu sakali azan, Pak dan Ibu, 50.000 sakali azan. Di rumah sakik tu. Kalau siko sakali azan, bara ko ya? Ha? Kalau di rumah sakik azan, sakali azan, 50.000, kadang 100.000. Kadang-kadang ayah e ko lai pandai azan, tapi nyo takuik maazan anak e ko. Sabab dalam azan tu ado kalimat, "Hayya 'alas shalah." Baso awak, "Oi nak, ang kalau gadang nanti, jan lupo sumbayang ndak?" Kok mangecek anak ko, kok ayah je ndak sumbayang doh, awak lo yang suruah sumbayang. Takuik e ko mangecek anak ko beko. Jadi, bapak dan ibu, anak kalau lahia, laki-laki maupun padusi, diazankan di talingo kanan, diqomahkan di talingo kiri, supayo apo tu? Supayo jan digaduah dek setan yang barnamo Ummu Sibyan. Takah itulah lahia Nabi awak, bapak dan ibu. Kemudian, bapak dan ibu, Nabi awak itu katiko beliau umur 6 tahun, ibu beliau meninggal dunia. Ibu beliau meninggal dunia. Ah, sambuang lagu lai. 8 tahun usia, kakek meninggalkannya. Abu Thalib pun menjaga, paman paling membela. Saat kecil mengembala, dagang saat remaja. Umur 25, memperistri Khadijah. 8 tahun usia, kakek lo mati lai. Lai ado awak nan congko Nabi Muhammad parasaian awak? 2 bulan umua dalam kanduangan, ayah maningga. 6 tahun umua baru, induak lo maningga lai. 8 tahun umua kakek lo maningga lai, Bapak dan Ibu. Seluruh orang-orang yang dicintai oleh Nabi, ketika Nabi masih kecil, seluruhnya diambil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ba mangko diambiak seluruh, Bapak dan Ibu? Tuhan ingin mendidik Nabi, Tuhan ingin mengajar Nabi, supayo jan sakali-sakali bagantuang ka mukhaluak. Tuhan ingin maaja Nabi awak, supayo samato-mato bagantuang kapado Allah. Ndak ado induak, ndak ado ayah, ndak ado kakek, ka sia ka mangadu lai? Hanyo ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu hikmahnyo, Bapak dan Ibu, Nabi awak mangko diambil orang-orang yang beliau cintai. Kemudian, Bapak dan Ibu, umua Nabi 25, beliau menikah dengan Siti Khadijah. Nabi Muhammad ko kayo ko atau bansaik? Nah, Nabi Muhammad kayo atau bansaik? Cik, Nabi Muhammad kayo atau bansaik? Bansaik, kecek Nabi Muhammad bansaik. Lai tahu ciek-ciek bara mahar Nabi Muhammad manikah jo Siti Khadijah? Indak. Awak bara mahar diagiah di uda awak dulu? Ah, seperangkat alat solat nyo ndak? Lah, itu talok di uda awak dulunyo saparangkat alat so. Nabi Muhammad menikahi Siti Khadijah, maharnyo 25 ekor onta. Kayo Nabi Muhammad itu, tuan sai? Unto 50 juta sikua. Kali 25. Bara tu? Ha, kalian lah capek. Ha, labiah 1 miliar kalau ado unto 50 juta sikua. Lai ado urang nan mahar takah itu kini? Nabi Muhammad 1 M labiah mahar, Bapak dan Ibu, manikahi Siti Khadijah. Bako ciek-ciek kecek Nabi Muhammad bansaik. Lah, Nabi Muhammad itu kaya. Bara istri Nabi? Ndak lo tahu istri Nabi Muhammad doh, la ilaha illallah. Istri Nabi Muhammad bara banyak? Urang bini sambilan tu urang bansaik tu atau urang kayo? Ma talok urang bansaik bini sambilan. Ndak ado talok urang bansaik bini sambilan doh, Bapak Ibu. Dek Nabi Muhammad ko kayo, ya, sahinggo beliau bisa mencukupi para istri-istri beliau. Di apak-apak ndak buliah niru Nabi Muhammad doh. Ya, Nabi Muhammad sambilan, bini awak sambilan lo, ndak buliah doh. Kalau apak-apak buliah ampek paliang banyak. Nah, lah, ampek paliang banyaknyo, Pak. Lah, nan sambilan tu khusus untuak Nabi Muhammad. Jadi, Bapak dan Ibu, Nabi Muhammad ko orang kaya. Dan beliau, Bapak dan Ibu, tidak mengambil harta kecuali hanya untuk kebutuhan ahlinyo sajo. Nabi Muhammad, Bapak dan Ibu, harato e, pitih e, mangkik hari malam itu disadakahkan e ka umat e sadoalah. Ado urang nan bansaik, diagiah pitih dek Nabi. Ado urang nan ndak ado modal, nyo agiah modal dek Nabi. Sahinggo Nabi Muhammad ko kalau malam hari, kalau ado jo pitih talatak di bawah banta, ndak amuah lalok mato Nabi Muhammad doh, Bapak dan Ibu. Kalau awak, bah? Ah, kalau ndak ado pitih di bawah banta, ndak amuah lah. Ndak amuah, kan babeda nah awak jo Nabi Muhammad tu nah. Nabi Muhammad asa ado jo pitih di bawah banta, nan balabiah baru mato e ndak amuah lalok, nyo bao kalua, nyo cari urang nan mambutuahan, nyo sadakahkan e dek Nabi awak. Tapi kalau awak, Kalau ndak ado pitih dalam dompet, ndak ado pitih di bawah banta, ndak amuah lalok encek mato e ko doh. Kan batantangan bana perilaku awak jo Nabi Muhammad tu ndak? Alai namuah awak maniru sipaik Nabi nan takah itu? Ah, sabalun Nabi nan di bawah banta tu, alun namuah lalok lai doh, lai namuah awak. Ah, cako kan lai, kini indak lo lai, baa carito e ko, ha. Oh. Bisuak juo lah ka dibali bareh lai dah, cik. Di awak ndak congko Nabi Muhammad. Nabi Muhammad bisa seperti awak ko ndak bisa nak maniru-niru takah itulah awak minimal nak. Jadi, Bapak dan Ibu, Nabi Muhammad ko urangnyo sangaik bana pamurah. Kemudian, kato para sahabat Nabi Muhammad ko, Bapak dan Ibu, "Wa yujibud da'watal abdi wal hurr, wa yuqbalul hadiyah." Nabi Muhammad itu selalu memenuhi panggilan, baik orang yang memanggilnya itu seorang budakkah, atau orang merdekakah, orang miskinkah, atau orang kayakah, ndak babeda jo Nabi Muhammad doh, Bapak dan Ibu. Urang bansaik nan maimbau Nabi, atau ko urang kayo nan maimbau Nabi, samonyo turuik dek Nabi, ndak ado babeda dek Nabi doh urang bansaik jo urang kayo doh. Kalau awak, ba, kalau diundang dek urang kayo, "Oi, urang tabiak, pai ka rumah ambo jam 7 pagi," di jam 6 lah tibo di rumah itu mah. Antri tu. Itu kalau urang kayo bagageh tibo tu. Tapi kalau urang bansaik tibo maundang awak, "Pai ka rumah ambo yo, jam 7," lah jam 10 ari alun jo tibo leh. Kadang-kadang ndak namuah tibo ge doh, Bapak jo aciak-aciak ambo. Takah itu Nabi Muhammad maaja awak tu. Nabi Muhammad bansaik ko urang e, kayo ko urang e, nyo turuik dek Nabi awak, samo dek Nabi awak memperlakukannya. Iko nan ka awak tiru, Bapak dan Ibu. Kemudian, wa yuqbalul hadiyah. Nabi itu selalu menerima hadiah yang diberikan oleh orang lain, walaupun hanya sedeguk susu. Amuah sadaguak aia diagiah dek urang, nyo tarimo dek Nabi Muhammad. Pernah satu katiko, Bapak dan Ibu, ado seorang laki-laki tua miskin, berpakaian sangat lusuh, Bapak dan Ibu. Apak ko baru sudah panen kurma. Dek takana jo Nabi Muhammad, dek apak ko cinto sayang ka Nabi Muhammad, dipiliahlah kurma nan rancak-rancak, nan mangkilek-mangkilek raginyo, Bapak dan Ibu, dikumpuan samangkok, disusun rancak-rancak untuk ka dihadiahkan untuk Nabi Muhammad, untuk Nabi Muhammad. Bajalan apak ko, Bapak dan Ibu, mambawo samangkok kurma dengan sanang hati ka tampek Rasulullah, ingin membahagiakan hati Rasulullah. Katiko itu Nabi Muhammad sadang bakumpua dengan para sahabat model awak kini ko, ha. Sadang maota mangaji jo para sahabat, tibolah apak ko. "Assalamualaikum Rasulullah." "Waalaikumsalam." "Ya Rasulullah, ambo baru sudah panen kurma. Iko ambo bawokan samangkuak kurma ambo yang ambo piliah yang ancak-ancak untuak ambo hadiahkan kapado engkau, wahai Rasulullah. Tarimolah, wahai Rasulullah." Nyo tarimo kurma apak ko dek Nabi awak, Bapak dan Ibu. Di muko apak tu lansuang, Bapak dan Ibu, nyo tungguan di apak ko. Nyo makan dek Nabi awak kurma ko. Nyo cubo dek Nabi awak ciek, rupo e kurma ko sangaik masam e, Bapak dan Ibu. Nyo cubo dek Nabi awak ciek lai, masam jo baru. Nyo habihan dek Nabi awak sadoalah e kurma yang dalam mangkuak ko, sahinggo ndak ado tasisa satu pun dalam mangkuak tu lai. Pak Gaek yang tukang bawo kurma mancaliak Nabi mahabihan kurma ko sanang ha. Deh, lamak kurma awak dek Nabi, katuju kurma awak dek Nabi, abih dek Nabi kurma awak. Gembira hatinyo. Sudah tu apak gaek ko pai, Bapak dan Ibu, para sahabat batanyo kapado Nabi, "Ya Rasulullah, tidak biasanya engkau seperti ini. Biaso, ya Rasulullah, kalau ado urang magiah hadiah kurma, engkau ndak amuah makan surang doh, kecuali engkau bagikan kapado kami seluruhnyo, wahai Rasulullah. Tadi baa kok engkau sajo mamakan surang, wahai Rasulullah?" Ah, kato Nabi wak, Bapak dan Ibu, tahukah kalian, kurma yang dibawa oleh laki-laki tua tadi sangat asam sekali. Kalau ambo bagian ka kalian beko, kalua di lisan kalian beko masam, ado wajah kalian mengekspresikan kurma ko masam, mako akan hancurlah hati urang yang memberi kurma. Deh masam kurma awak kiro tagiah. Ambo takuik, kok ambo agiah ka kalian beko, tasabuik dek engkau kurma ko masam sahinggo kecewa hati urang nan, tapi ambo dek ingin membahagiakan inyo, menjaga perasaannyo, kato Rasulullah, ambo makan surang, supayo hanyo ambo yang tahu, supayo inyo bahagi. Lai ado urang nan sapeka Nabi Muhammad tu kini tu? Awak makan di rumah urang masin tu, gulai di muko urang rami tu, di muko urang masak tu, basabuik langsuang masin ah gulai kau ko. Bacacek langsuang di muko urang rami tu, bacacek. Tapi Nabi Muhammad, Bapak dan Ibu, mengajarkan kapado kito, hargai perasaan orang lain. Di kok ado nan masin gulai urang, atau ado nan ndak baraso garam, kecekan lah, kecekan so lah lamak. Supayo a tu? Supayo sanang hati lah. Jadi awak, Bapak dan Ibu, tolong hargai perasaan dek urang tu. Kadang-kadang, Bapak dan Ibu, itulah lamak bana dinyo kecek. Rupo awak cacek. Tantu ibo hati e. Model pak tua tadi, dek inyo lah nan paliang rancak bana tu mah nan dibawakan Nabi. Tapi Nabi Muhammad pandai menghargai perasaan orang lah. Ikolah yang paralu awak tiru daripado Nabi awak, Bapak dan Ibu. Jadi, Bapak dan Ibu, banyak sifat-sifat Nabi yang harus kito teladani. Mungkin pado malam hari kini, sainggo iko kaji awak. Kalau ado kato yang salah, ambo mohon maaf. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.